Huzafo ik maherahary artista tio karaha mbola tsela na miameny Rijade manafolahy tio amizao ndraiky asa hitanareo namoaka hira baka Anatal lo tencemena nefa taloha leo baka koetondray koragna nataony Rijade tamizay fotoagna zay ndabaka izy ty volagny klasy teo satria ilay soratra mety tsy dia hitanareo efa elaela hoy izy fa za tsy nivolagny izy teo olo tsy haiko veza mangataka fitrim amiko eo za tsy nahefa raha ambariko anao parce que Anatal ity ne m'intéresse pas karaha zegny baka teny raha atao résumé inoako angamba fa naharaka nareo ka ny any Amizay ny marina hita naneto an-tanindrazagna na mipetraka any Impita nilaza Rijade tam 12h48 confirmé Anatal prince de l'afrobeat hagnamafana anniversaire na amty taona teo midika baka zegny fa nahay azy eky izy io ia mafinaritra ndraiky ny raha toy izao ho raikitra amizay eky do koa ilay collaboration nefa taloha ho izy araiky zovy mona Anatal na olo tsy heky tsy hoe mamohony taloha edy fa ity tiako ambara miandry fitirigny amizay eky zany Madagascar avy am Rijade sy Anatal zany asa tonga nosy be eky roa magnano zany ke mbo hoino ko zaho lay loha teny par rapport am disadisa nisy taloha karegny ha tsy araha ty sanabavy nanonga marigny baka roza ndrikely ny tamatavy ke ho izy vahoaka maro foeky am ty tranga ty aza digno Rijade magnafatra big MJ zegny ave ko fa tonga nosy be fa nodiagny jare samy vonantody D-Lain ry Anatal mo fa vonantody lalandava hazafady izy ko tafomoehy karaha fa hitako edy jare rehefa fankahita tarehy ny tiako ambara ko fa fasefasy ajanoko zalahy koragny le faranako am danse samby nandeha lekôly fa kazam-pianarigny magnisa samby zanaka ambany volo zakombo mamandisa